Kuyanyanzeleka siphinde sibuye apha. Into endinawuyithetha nje, le ngxaki yamanzi yingxaki enkulu kakhulu esijongene nayo, ingakumbi koomasipala bethu. Ithande ke ngokuna ukugqama apha amathole ngezizathu ezahlukileyo nangenxa yesimo sikamasipala esisaziyo. Kuyanyanzeleka urhulumente wephondo esondele kakhulu kuba apho ndihamba khona ndifumana le ngxaki yamanzi kwindawo zonke. Abantu bayakhala, abantu bayahlupheka. Abantu basezilalini ngabantu abayithandayo i-African National Congress kwaye bazinikele kwi-ANC. Yi-ANC abalahlayo, asingabo abayamkayo kwi-ANC. ANC funeka ilungise ukuhlala, iqoqoshe abantu bayo, iqoqoshe urhulumente emkhokelayo khona ukuze izinto ebefanele ziyenziwe ebantwini ngexesha elifanelekileyo zenziwe ngexesha elifanelekileyo. Ndimamele loo nto kule mbizo apha. Ewe, urhulumente uzamile kuba kwezi ndawo kukhona umbane, amatanga afakelwe ukuzama because yindawo yenemvula le, ukuncedisana ke nokuharvesta amanzi, ukuvuna amanzi emvuleni. La matangi akhona kodwa loo nto ayizukwazi uba iqinisekisa amanzi azawuba khona okokoko. Yiyo le nkqubo urhulumente ayenzayo yozama ufakela ke ngole system intsha ukhansila apha ebethetha ngayo lokokuba umasipala unesystem ayilandelayo kulo nyaka mali bazawuzincediswa aba bantu ngokweskim salapho soba bafakelwe amanzi. Into engafunekanga siyenze yile yoba sizoxoxa izinto zophuhliso lwabantu bakuthi ngexesha lolonyulo. Urhulumente wenzelwe uba makaloko ekufutshane nabantu. Yiyo loo nto sinoceba, sine-ward committees, sine-council local, sibe ne-district, sibe norhulumente we-province noka-national. Kukuba sidala unxibelelwano olukhawulezileyo. Amanzi yimpilo. Ukuba abantu bakuthi bahlale bengenamanzi ayikho right loo nto. Funeka kwenziwe amacebo noba nganjani na uqiniseka uba abantu bakuthi banamanzi. E-Eastern Cape ke sinengxaki namanzi kuba ii-sources zethu zamanzi ziyi-challenge. La ombiwayo ayakhawuleza uphela. Kodwa siyafuna ukuba sibambisane kuloo nto ukuncedisa into yokokuba abantu bakuthi babe namanzi asulungekileyo.